Atia niguo kurigirigwa nibigori byonsi. Kero mundu nagwate simi. Kero mundu namate gukora communication. Sabantu abange squeeze ngotwara bareche simi. Yatokana ngesimi eri yawo bwate. Nebwata basani bawo, nebwata abairi, nebwata abantu abange sana. Chinga kichinde kwanyora nga esimi eri yawo enamba nere utanya gutwara linde. Nambira utanya gutwara linde yatokana nga mwachiro mojegagete. Mwanyorire nga omugeni uri mwomiranire no muirio kwa musabe namba okoe namba karako ire namba ogoteire nde yaba mwabo gose makomoke gose ango gose mogisangio enambe ina akoire tikatwa kwanania twaburani nga ki nini nini pore yatokana nga chinga kinchire okonyora nga ayori kwewe namba kwanyorire gose ne kegeni gete gose no bwate omuchango gete bu mwana kwa nde skuru gose omuchango gete gose no bwa makweli mbere tukoruka WhatsApp gurubweye kwamanya comment na mberia kara kwamentire na mberia ulitamanya tinga kwa momentire ando nendo WhatsApp ne linga igebwana ta kwaboria omanyene na mberia ki ya twanyorire muchando gete twanyorire omonyega gete twanyorire kende ganta gete comment WhatsApp nobe comfortable yatukana ngaye kwamentire enamberia liyo kotaraboria bono yatukana nga chinga kichiri kwamentire namba olinere labda namberia naka blogati gose WhatsApp njiri ko swa gose yatukana nga ngande kwangere kumubwati kurumwega nga namberi nako namberi kwangete nako bekire WhatsApp na kito mito muchango kwacha kwebuli namba kiye iko nere buya wakwana mapema watebyo minonga haya ninchenkole igana nobe comfortable asenga neyo gose yaya lakini komenta chinamba WhatsApp aseme chango teriko chago kya asenge nchonga bali komenta labde mechango babwate ne menge naburanyoraga nitiko kwa besa gose cash gosako tumira no mpesa ayibona kwa makomobeka WhatsApp oboso kubwaso wangalera tararwa ndabunda nabwate cheo yaya ndabwate nabwate maskani yale aye nande bantu mbale bate kutaka amangana WhatsApp mono bono lende mbwa bune iyo nakiako garanko buli mokokotinga ki embwa bune iye kogecha gose egocha yakogokya lakini abande yabagecha gakia karengo bolia etabieyo etariko gokya akigera ngo bolinga ine gaki igombuya yatokana chinga kichinde ase esimi ya gose esimi ya mamo mino gose ya tato mino rabde ya esimi inja saregete akale yasaregete labda notegete ko kwana na nyarebe watumia simi ya bande gose simi yo muirio gose simi ya baibuli wakeronde kale wakeironde tujiko tiko matenge nambe ya tubasa kunyaka asenge njonga enambeye gose simi ye ngochere yatumeka gose teriane yatokana watumikira ayo mwana omweseke gose mwana omumura watumire enamba ya tato mino gose ya mamo mino gose watumira so musanio labda gose ne boyfriend yao gose ne girlfriend yao omanya gojiwaka baki enambiri watumiete usine ya mamo mino kawa kabaki eriogeri bwekene lya mamo mino yatukana ngongere gokwana na mamo mino akakitenga naye gokwana naye pone tabimune yo etari kuchiyagokya etabimune yo chiwakorayo mwana mumura goso mwana muiseke watumire simi ya tato mino yatukana ngumururi ngwa kale simi gocha onyoranga nande no mwa okobwata pone mbobune yo etabimune yo teri kuchiyagokya asenge tabimune yo igerembe akigora nko bolinga ine gaki igombuya nanda bwa se jisimi yatokana nga esimi watumikire simi akari watumikire simi credit ne kyabande kwa watumire baka manando monyeno chokobolinga ki ngotumie credit kyane gosana service mwa kwa legasi ngo gusamba se credit ngo gole credit wasore baka se mpesa nando kwangere ko chibasa cyalenge cyabande bono embwa bune yitirigo cyagokya asenge njonga ki saba matega ki ngore credit kyarabone gatimbwa ati labda behesa labda ntege dokora communication fulani mone embwa bune yitirigo cyagokya nakeka gara nkoboliga nga embwa bune yo etabune yitirigo cyagokya ine gaki igombuya ine gaki igomborunge turungi ichimbwe cheto.